מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף טז עמוד א'. לאמיר אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט ר' יוסי. ר' מאיר האט מחדש געווען, א כהן וואס האט ביי זיך אינדערהיים תרומה, יעצט איז געקומען די זמן פון ביעור חמץ, איז מוז ער מבער זיין דעם חמץ. יעצט די פראבלעם איז ער האט דא צוויי פיילס פון תרומה, איינס איז טהור מיט איינס איז טמא, איז געקומען ר' מאיר, האט ר' מאיר מחדש געווען אז איך קען נעמען די ביידע פיילס און איך קען זיי פארברענען צוזאמען, כאטשיג בעצם מיט דעם וואס איך ווארף זיי אריין צוזאמען אין פייער בין איך מטמא דעם תרומה טהורה, אין די תורה שטייט דאך את משמרת תרומותי, וואס איך לערן ארויס פון דעם אז איך טאר נישט מטמא זיין תרומה, זאגט ר' מאיר מדבריהם למדנו אז איך מעג עס יא טון, בעצם וויבאלד כ'דארף עס ממילא פארברענען, זאגט ר' מאיר מדבריהם למדנו אז איך מעג עס טון. האט די גמרא געקלערט וואס איז די מדבריהם, פון וועם מען לערנט עס? איז געקומען רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן, מען לערנט עס ארויס פון רבי חנינא סגן הכהנים. פארוואס? ווייל רבי חנינא סגן הכהנים רעדט פון א פאל אז איך האב געהאט א שלישי, א פלייש וואס איז געווען א קודש, ס'איז געווען פסול בשלישי, מעג איך עס פארברענען צוזאמען מיט א פלייש וואס איז א ראשון? ממילא זעה איך דאך, איך רעד דאך דארטן פון א דרבנן'דיגע שלישי, וואס דאס הייסט בעצם מן התורה דער שלישי איז בכלל נישט קיין שלישי, נאר ס'איז א טהור'דיגע שטיקל פלייש, נאר היות מדרבנן איז עס אסור, מעג איך נעמען דעם שטיקל פלייש און איך מעג עס פארברענען מיט א ראשון, כאטשיג בעצם וואס איך מאך דא א נייע טומאה, וואס מדאורייתא האב איך דא א כשר'ע און א טהור'דיגע שטיקל, און איך פארברען עס מיט א ראשון, איך גיי עס יעצט מטמא זיין. ממילא, היות, וואס איז די סיבה, וויבאלד ס'איז שוין דא אויף דעם א איסור דרבנן, און ממילא איז דאס געווען די חידוש פון רבי חנינא, אז איך מעג עס יעצט גיין פארברענען און איך מעג מאכן פון דעם א שני. אויף דעם זאגט רבי מאיר, אויב אזוי דאס איז די זעלבע זאך וואס איך זאג, ביי אונז לגבי די חמץ, מיין חמץ, דער וואס איז טהור, דאס איז אסור איסור דרבנן, מדאורייתא קען איך עס עסן, נאר וואס מדרבנן איז עס אסור אלס איסור חמץ, גיי איך יעצט פארברענען מיט א שטיקל וואס איז טמא, וואס דער טמא איז א דאורייתא, און ממילא דאס איז די זעלבע זאך, איך נעם א זאך וואס מדאורייתא איז עס פערפעקטלי אקעי, און איך גיי עס פארברענען צוזאמען מיט א איסור דאורייתא, וואס דער שטיקל תרומה וואס איז טמא איז דאך א איסור דאורייתא, איז דאס ממש די זעלבע זאך, און ממילא זאגט ר' מאיר מדבריהם למדנו אז איך מעג טון אזא זאך, און אויף דעם איז געקומען רבי יוסי און רבי יוסי איז זיך חולק אויף דעם. נאר רבי יוחנן האט מחדש געווען אז ווען איז די מחלוקת צווישן רבי מאיר מיט רבי יוסי, דאס איז דווקא די זעקסטע שעה, ווייל דעמאלטס האנדלט זיך א דרבנן מיט א דאורייתא, די חמץ איז א דרבנן, די טומאה איז א דאורייתא, און ממילא דא האב איך די מחלוקת צווישן רבי מאיר מיט רבי יוסי. מה שאין כן טאמער ס'איז די זיבעטע שעה, וואס דעמאלטס די חמץ מעג איך שוין נישט עסן מדאורייתא, האנדלט מען דא צוויי דאורייתא'ס, חמץ וואס איז אסור צו עסן מדאורייתא, תרומה וואס איז טמא דאורייתא, אויף דעם זאגט רבי יוחנן, אפילו רבי יוסי וועט מסכים זיין אז איך מעג זיי פארברענען צוזאמען. איז לאמיר אנהייבן די גמרא יעצט, דף ט"ו עמוד ב', די לעצטע צען שורות. זאגט די גמרא, אי הכי מאי מודה, פרעגט די גמרא אזוי, ערשט הייבט די גמרא אן, די משנה איז געשטאנען, אז דו האסט מיר יעצט געזאגט אז איך לערן ארויס פון רבי חנינא סגן הכהנים, אז וואס אז איך מעג פארברענען די צוויי שטיקלעך ברויט, די טהור'דיגע מיט די טמא'דיגע מעג איך פארברענען צוזאמען, פרעגט די גמרא, אי הכי מאי מודה, ס'הייסט אין די משנה געטענה'ט, רבי יוסי האט געזאגט צו רבי מאיר, קוק אן, אפילו רבי יהושע, אפילו רבי אליעזר, אפילו רבי יהושע וואס ער איז די גרעסטע מיקל, ער איז אבער נישט מיקל, ער נאר ווען ס'איז דא א צד, זיך זאגן אז ס'איז תלוי, דעמאלס האט ער מודה געווען. אויף דעם פרעגט די גמרא, וואס הייסט מודה, ווי קומט אריין רבי אליעזר, ווי קומט אריין רבי יהושע? לפי וואס איך האב יעצט געלערנט אז מדבריהם למדנו מיינט ר' חנינא סגן הכהנים, אויב אזוי וואס ברענגט מיר רבי יוסי דא עפעס ר' אלעזר, ר' יהושע, ווי ווי קומט עס דא אריין? ענטפערט די גמרא הכי קאמר ליה רבי יוסי לר' מאיר, דאס איז וואס רבי יוסי טענה'ט צו ר' מאיר, אפילו לרבי יהושע דמיקל, אפילו לפי רבי יהושע וואס ער איז מיקל, וואס איז ער מיקל? כי קא מיקל בתלויה וטמאה, דאס איז דווקא ווען איך האב א ברויט וואס איז תלוי, ס'הייסט איך האב אויף דעם א ספק, איז עס טהור איז עס טמא, מעג איך נעמען דעם ספק, איך מעג עס פארברענען מיט א וודאי טמא, פארוואס? ווייל איינס האט א ספק, ממילא אויף דעם האב איך מיקל געווען. אבל בטהרה וטומאה, בטהורה וטומאה לא, אבער גיין פארברענען א טהור'דיגע שטיקל, און פארברענען צוזאמען מיט א טמא'דיגע שטיקל, אפילו רבי יהושע, דער וואס איז דער גרויסער מיקל, ער האלט עס אויך נישט. און דאס איז געווען די טענה פון רבי יוסי צו רבי מאיר, ווי אזוי קענסטו רבי מאיר זאגן אז איך מעג נעמען א שטיקל ברויט, איך מעג נעמען תרומה טהורה, איך מעג עס פארברענען מיט תרומה טמאה, אפילו רבי יהושע דער גרויסער מיקל האט נאר מיקל געווען אויף א תלויה, אבער זאכן נעמען וואס איז טהור און פארברענען מיט א טמא'דיגע זאך, אויף דעם נישט געהערט געווארן. פרעגט די גמרא יעצט, אי הכי אמאי אינה היא המידה, לכאורה, אונז האבן יעצט געזאגט. אז מען לערנט עס ארויס פון רבי חנינא סגן הכהנים, אזוי ווי איך זעה רבי חנינא גענומען די שלישי דרבנן וואס בעצם מדאורייתא איז עס טהור, אז איך מעג עס פארברענען מיט א ראשון, די זעלבע זאך איז דא לגבי חמץ. פרעגט די גמרא, וואס טענה'ט רבי יוסי אינו הוא מן המידה? לכאורה מידה מידה היא, לכאורה די צושטעל איז זייער גוט, אזוי ווי דארטן האב איך א שטיקל פלייש וואס מדאורייתא איז עס טהור, מעג איך עס פארברענען ווייל למעשה איז דא אויף דעם א איסור דרבנן, קען איך עס אריינלייגן מיט א טומא'דיגע זאך, אויב אזוי ביי אונז אויכעט, די ברויט איז דאך בעצם, ס'איז אויף דעם מדאורייתא מעג איך עסן דעם שטיקל חמץ, נאר וואס מדרבנן איז דא א איסור יעצט די זעקסטע שעה, אויב אזוי קען איך עס פארברענען מיט דעם שטיקל פלייש, מיט דעם שטיקל חמץ וואס איז טמא, א דרבנן מיט א דאורייתא, און ממילא פרעגט די גמרא, לכאורה די צושטעל איז זייער גוט, און ממילא וואס טענה'ט רבי יוסי, וואס איז די פראבלעם פון רבי יוסי אינו מן המידה, לכאורה די צושטעל פון חמץ צו רבי חנינא סגן הכהנים איז א זייער גוטע צושטעל. אמר רבי ירמי', זאגט רבי ירמי', ניין, דו האסט פאלש פארשטאנען, הכא בבשר שנטמא במשקין שנטמאו מחמת שרץ, דא רעדט מען א צווייטע מעשה, ווי אזוי איז אונזער שטיקל פלייש געווארן א שלישי? הייסט אונז האבן ביז יעצט אנגענומען אז רבי חנינא סגן הכהנים האט געזאגט כ'קען נעמען א שלישי די שטיקל פלייש וואס איז דרבנן דאס מעג איך פארברענען צוזאמען מיט א דאורייתא'דיגע ראשון זאגט רבי ירמי' דא רעדט זיך אביסל א אנדערע מעשה דא רעדט זיך א שרץ וואס איז די אב הטומאה האט מטמא געווען א כלי יעצט די כלי געגאנגען האט מטמא געווען משקין יעצט די משקין וואס איז א שני האט יעצט מטמא געווען די בשר און דורכן משקה איז יעצט מיין בשר געווארן א שלישי. נעם איך יעצט דעם שלישי און איך פארברען עס מיטן ראשון. די שאלה איז נאר, אונזער שלישי פלייש, וואס פאר דין האט דער שלישי? איז די שאלה איז ס'איז געווארן נאס, ס'איז געווארן טמא, וויבאלד א משקין איז געקומען אויף דעם. איז די שאלה איז, משקין וואס קומט יעצט, די משקין וואס איז א שני, און וויל גיין יעצט מטמא זיין דעם שטיקל פלייש און מאכן א שלישי, איז דאס א דאורייתא'דיגע דין? אז אז וויבאלד משקין איז א שני קען עס יעצט מדאורייתא גיין מטמא זיין דעם שלישי, אדער איז נאר א דרבנן'דיגע דין? זאגט די גמרא ואזדא ר' מאיר לטעמיה ור' יוסי לטעמיה, די גמרא איז מסביר, ר' מאיר לטעמיה, ר' מאיר גייט לפי זיין טעם, דאמר טומאת משקין לטמא אחרים, דרבנן, ר' מאיר לערנט, טומאת משקין, אז משקין זאל מטמא זיין א צווייטע זאך, דאס איז א דרבנן'דיגע דין, דאס הייסט, ווען דער משקין גייט יעצט, דער שני, און רירט אן דעם פלייש, ווערט די פלייש א שלישי, אבער א דרבנן'דיגע שלישי, און ממילא טענה'ט ר' מאיר, היות דער פלייש איז דאך א שלישי דרבנן, און דו זעסט דאך ר' חנינא האט געזאגט איך מעג נעמען דעם שלישי דרבנן, איך מעג עס פארברענען מיט א ראשון, זע איך דאך א זאך וואס בעצם מדאורייתא איז עס טהור, מעג איך פארברענען מיט א ראשון, וויבאלד ס'איז דא א דרבנן איסור דא, אויב אזוי זאגט ר' מאיר, נעם איך דעם זעלבן הלכה און איך לייג עס אריבער פאר פסח, אזוי ווי דא מעג איך נעמען די זאך וואס איז בעצם מדאורייתא כשר, ס'איז טהור און איך מעג עס פארברענען, אויב אזוי טו איך די זעלבע זאך ביי אונז ביים חמץ, איך נעם דעם דעם שטיקל וואס איז טהור, איך נעם דעם תרומה וואס איז טהור, נאר וואס מדרבנן מעג איך עס נישט עסן אלס איסור חמץ, אבער מדאורייתא אוודאי מעג איך עס יא עסן, מעג איך עס פארברענען צוזאמען מיטן שטיקל וואס איז טמא, א דרבנן מיט א דאורייתא. און ממילא טענה'ט ר' מאיר, מדבריהם למדנו, אויב אזוי קען איך ארויסלערנען פון ר' חנינא סגן הכהנים. מה שאין כן ורבי יוסי לטעמיה, רבי יוסי האט געלערנט ניין, אז וואס דאמר טומאת משקין לטמא אחרים, דאורייתא, רבי יוסי לערנט, די משקה וואס רירט אן יעצט מיין שטיקל פלייש, דאס איז א דאורייתא'דיגע טומאה, און ממילא קומט אויס אז מיין שלישי פלייש איז נישט קיין דרבנן'דיגע פלייש, ס'איז א דאורייתא'דיגע שלישי, און ממילא מדאורייתא איז עס טמא. יעצט אז איך האב א שלישי וואס איז א דאורייתא, פארשטייט זיך אז איך מעג עס פארברענען די שלישי און עס פארברענען מיט א ראשון, ווייל וואס איך טו סך הכל איז איך הייב עס אויף א מדריגה, פון א שלישי מאך איך א שני, אבער איך בין נישט מטמא א טהור'דיגע זאך, און ממילא טענה'ט רבי יוסי, אינו מן המידה, ס'איז נישט קיין צושטעל. דאס הייסט אזוי, ר' מאיר האט פארשטאנען דעם שלישי איז א דרבנן'דיגע שלישי, און ממילא טענה'ט ער ס'איז א גוטע צושטעל צו חמץ, מה שאין כן ר' יוסי זאגט ניין, דער שלישי איז א דאורייתא'דיגע שלישי, היות ס'איז א דאורייתא'דיגע שלישי, אויב אזוי מהיכי תיתי, ווילסטו ברענגען א ראיה פון דא צו פסח? ביי אונז רעדט זיך א דרבנן מיט א דאורייתא, און דא רעדט זיך א דאורייתא דאורייתא, און ממילא איז זייער גוט, קומט רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן, אבער טאמער טאקע מען רעדט דא די זיבעטע שעה, וואס דעמאלס איז טאקע דאורייתא דאורייתא, איז אוודאי, אפילו רבי יוסי האט נישט קיין שום פראבלעם דערמיט, און ממילא זאגט די גמרא דאס איז די הסבר פארוואס רבי יוסי האט געפרעגט אויף רבי מאיר. און די גמרא גייט יעצט ברענגען ווי איז די מקור פון דעם, פון ווי ווייס איך אז די מחלוקת צו משקה קען מטמא זיין א זאך מדאורייתא, אדער ווען משקה איז מטמא א צווייטע זאך איז עס נאר דרבנן. אין די תורה שטייט די מקור פאר משקה זאל זיין טמא, שטייט אין פסוק וכל משקה אשר ישתה בכל כלי שטייט יטמא. יעצט די שאלה איז די לעצטע ווארט יטמא, ליינט זיך עס יטמא אז די משקה אליינס ווערט טמא, אדער יטמא מיינט אז ס'קען אויך ווייטער מטמא זיין, דאס איז געווען די מחלוקת דא ווי אזוי ליין איך די ווארט, איז עס יטמא אדער איז עס יטמא, ממילא אויב עס איז יטמא פשט ס'קען מטמא זיין אנדערע זאכן אויכעט, אויב איז עס יטמא איז דווקא די משקין אליין קען מטמא זיין, די משקין אליין קען זיין טמא, אבער ווייטער מטמא זיין דאס קען מען נישט. אויף דעם ברענגט די גמרא יעצט א ברייתא, דתניא אונז האבן געלערנט, ספק משקין לטמא טמא, טאמער כ'האב א ספק אויף משקה אליינס, צו די משקה איז געווארן טמא, דאס הייסט לאמיר זאגן איך האב א מענטש וואס איז טמא, איז געגאנגען דארט ביי משקין, איך האב א שאלה האט ער אנגערירט די משקה צו נישט, איז די הלכה ספק משקין לטמא איז טמא. לטמא אחרים, טהור, אויב האב איך א ספק צו מיין משקין האט אנגערירט לאמיר זאגן אוכלין, צו מיין משקין האט אנגערירט א כלי, דעמאלס איז די הלכה אז ס'איז טהור, דברי ר' מאיר, אזוי האט ר' מאיר געהאלטן, וכן היה ר' אליעזר אומר כדבריו, אזוי האט ר' אליעזר אויך געהאלטן, פארוואס? ווייל זיי האבן געהאלטן, אין די פסוק שטייט יטמא, פשט איז נאר די וואסער אליינס קען ווערן טמא, און ממילא האב איך אויפן וואסער א ספק, האב איך דא א ספק דאורייתא, און ממילא אז איך האב א ספק צו משקין געווארן טמא, ספק דאורייתא מוז איך גיין לחומרא, אבער די משקין זאל גיין ווייטער מטמא זיין, דאס איז נאר מדרבנן, און ממילא אויב האב איך א ספק צו מיין משקין איז אנגעקומען צו די כלי, צו די משקה איז אנגעקומען צו די עסן, אויב אזוי וויבאלד ס'איז נאר דרבנן, ספק דרבנן לקולא. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, ניין, לכל טמא, ס'איז אינגאנצן טמא, דאס הייסט סיי צו איך האב א ספק אויפן משקה אליינס, סיי צו איך האב א ספק צו די משקה האט אנגערירט מיין עסן, אדער מיין משקה האט אנגערירט מיין כלי, נאך אלץ זאג איך אז וואס לכל טמא, פארוואס? ווייל ער האט געלערנט אז יטמא אז ס'קען ווייטער מטמא זיין יעדע זאך, און דאס איז א דאורייתא, און ממילא היות איך האנדל דא מיט א ספק דאורייתא, אויב אזוי מוז איך מחמיר זיין, און ממילא זאג איך אז טמא, אלעס איז טמא. רבי יוסי ורבי שמעון אומרים, רבי יוסי מיט רבי שמעון זאגן אזוי, לאוכלין טמאין, דאס הייסט אזוי, די משקה אליינס האסטו א ספק צו ס'איז געווארן טמא, אוודאי איז עס טמא, ווייל דאס איז א דאורייתא, לאוכלין טמאין, אבער לכלים טהורין, זיי מאכן אזא פשרה, טאמער איך האב א שאלה צו מיין משקה האט מטמא געווען אוכלין, דעמאלס זאג איך אז וואס? אז ס'איז טמא, ווייל דארטן האנדלט זיך מיט א דאורייתא, מה שאין כן אויף כלים, דארטן זאג איך דאס איז נישט קיין דאורייתא, ממילא איז נאר א ספק דרבנן, און ממילא איז עס טהור. די גמרא גייט שפעטער די קומענדיגע עמודים רעדן מער פון דעם. איז על כל פנים וואס די גמרא וויל ברענגען פון דעם, זעה איך דא די זעלבע מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט ר' שמעון, מיט ר' יוסי האב איך דא די זעלבע זאך, און איך זעה אזוי, ר' מאיר געהאלטן טומאת משקין האט ער געהאלטן איז נאר א דרבנן, און ממילא אויב האב איך געהאט א ספק צו מיין משקין האט אנגערירט די אנדערע עסן, אויב אזוי זאג איך טאקע אז ס'איז טהור. ממילא די זעלבע זאך האט ער געלערנט טאקע ביי אונז, אז דאס איז געווען די פאל פון רבי יוסי, פון פון רבי חנינא, און ממילא דער שלישי איז געווארן א שלישי דורך טומאת משקין, טומאת משקין איז נאר א דרבנן, און ממילא האט ער געזאגט ס'איז א גוטע צושטעל צו פסח. מה שאין כן רבי יוסי האט געלערנט, ניין, טומאת משקין איז דאורייתא, אזוי ווי מען זעט דא, אז אויב ס'איז געווען א ספק צו מיין משקין האט אנגערירט די אוכלין, זאגט ער אז ס'איז טמא, און ממילא זאגט די גמרא דאס איז די מקור צו די מחלוקת, צו זאג איך טומאת משקין איז א דאורייתא, אדער איז טומאת משקין א דרבנן. איז גייט די גמרא יעצט ווייטער און די גמרא גייט אריינגיין אין די מחלוקת. האבן מיר געהאט דא די ערשטע שיטה דאס איז געווען ר' מאיר מיט ר' אליעזר, פרעגט די גמרא אזוי, ורב סבר ר' אליעזר משקין אית להו טומאה בעולם, האלט דען ר' אליעזר טאקע אז משקין איז א זאך וואס קען בכלל ווערן טמא, דאס הייסט אונז האבן געזאגט האב איך א ספק אויפן משקה אליינס, זאג איך אז וואס אז די משקה איז טמא ווייל דאס איז א דאורייתא, פרעגט די גמרא, וסבר ר' אליעזר משקין אית להו טומאה בעולם, האלט דען ר' אליעזר אז משקין קען בכלל ווערן טמא, און ממילא זאגסטו נאך אלס מער ס'איז א דאורייתא, און ממילא אויב איך האב א ספק איז עס טמא. והתניא אונז האבן געלערנט, רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר האט אליינס געזאגט, אין טומאה למשקין כל עיקר, ס'איז נישטא אזא מושג אז משקין זאל ווערן טמא. און איך וועל דיר ברענגען א ראיה זאגט רבי אליעזר, תדע שהרי העיד יוסי בן יועזר איש צרידה, על איל קמצא דכן, ער האט געזאגט אויף א איל קמצא, דאס איז א היישעריק, האט ער געזאגט אז ס'איז טהור, ועל משקין בית מטבחיא דכן, און פאר די משקין וואס איז געווען אין די בית המקדש דארט ווי מ'האט גע'שחט'ן די בהמות, דאס הייסט פאר דם און פאר וואסער, האט ער געזאגט אז אין בית המקדש דארטן איז עס ס'איז טהור, די בלוט, די וואסערן וואס זענען דארטן דאס איז אלעס טהור. און ממילא זאגט די גמרא, זעה איך דאך פון דעם וואס רבי אליעזר האט געזאגט אז איך פסק'ן טאקע אז אלע וואסערן און אלע בלוט אין בית המקדש איז טהור, אויב וואלט משקין געווען אז די משקין קען ווערן טמא א דאורייתא, וויאזוי קען איך זאגן בית המקדש, זאג איך ניין דארטן איז עס טהור, וואס הייסט, טאמער ס'איז א דאורייתא אז משקין קען ווערן טמא, אויב אזוי אין בית המקדש איז עס אויך טמא, אלא מאי, ער האט געהאלטן, באמת משקין איז נאר דרבנן, און ממילא אין בית המקדש ווען עס קומט צו רבנן'ס קען איך טאקע מיקל זיין, און ממילא זאג איך טאקע אז וועגן דעם אין בית מטבחיא אלעס איז דכן, אלעס אין בית המקדש איז טהור, היות מען האנדלט נאר מיט די רבנן'ס, און ממילא רבנן אין בית המקדש קען איך קען איך מיקל זיין, אזוי האט מען געזען ביים סוף מסכת עירובין, און ממילא זעסטו דאך פון דא פרעגט די גמרא אז רבי אליעזר אליינס האלט אז משקין קען בכלל נישט טמא ווערן, און ממילא פרעג איך דיך ווי אזוי קענסטו מיר זאגן וכן היה רבי אליעזר אומר? לכאורה רבי אליעזר אליינס איז נישט איינער וואס האט געהאלטן אז משקין קען ווערן טמא. זאגט די גמרא אזוי, איך קען דיך בעצם האלבוועגס פארענטפערן. הניחא לשמואל, שמואל און רב האבן געהאט א מחלוקת וואס איז געווען די הלכה לגבי בית המקדש, פארוואס? הניחא לשמואל, דאס איז זייער גוט לפי שמואל דאמר דכן, אז ווען מ'האט געזאגט דכן, ווען יוסי בן יועזר האט געזאגט אז ס'איז טהור, משקין בית מטבחיא זענען טהור, וואס מיינט טהור? מיינט דווקא מלטמא טומאת אחרים, דאס מיינט דווקא אויף מטמא אז די משקים זאל גיין יעצט מטמא זיין אנדערע זאכן, אויף דעם איז געזאגט געווארן אז ס'איז טהור. אבל טומאת עצמן יש להן שפיר, קען איך זייער גוט פארענטפערן, דאס הייסט אזוי, לפי שמואל וואס ער זאגט אז ווען יוסי בן יועזר האט געזאגט דכן אז משקין מטבחיא זענען טהור, האט נישט געמיינט אז די משקין אליינס, די דם, די וואסער קענען נישט ווערן טמא, אוודאי זיי קענען ווערן טמא, נאר וואס זיי זענען נישט בכח צו גיין יעצט מטמא זיין אנדערע זאכן, און ממילא אויב אזוי שטימט עס זייער גוט. רבי אליעזר זאגט טאקע משקין קענען ווערן טמא, און די זעלבע זאך איז ביי משקין בית מטבחיא, זיי אליינס קענען ווערן טמא, נאר די חידוש פון יוסי בן יועזר געווען איז, אז אין בית המקדש האט מען מתקן געווען אז די משקין, די וואסער, די בלוט זיי זאלן נישט קענען מטמא זיין אנדערע זאכן, און ממילא נישט קיין קשיא, פארשטיי איך זייער גוט וואס רבי אליעזר זאגט, פאסט זייער גוט צו זאגן, וכן היה רבי אליעזר אומר. אלא לרב, נאר לפי רב דאמר דכן ממש, נאר לפי רב וואס ער האט איינגעטייטשט אז יוסי בן יועזר זאגט אז משקין בית מטבחיא, די בלוט און די וואסער אין בית המקדש זענען אינגאנצן טהור, סיי אז זיי אליינס זענען טהור און סיי אז זיי גייען נישט מטמא זיין אנדערע זאכן, אויב אזוי מאי איכא למימר, לכאורה דאס איז דאך א סתירה, דא זאגסטו מיר רב אז פשט רבי אליעזר סופארט דאך די שיטה פון יוסי בן יועזר אז איך זאג אז די וואסער די בלוט זענען אינגאנצן טהור ס'קען נישט ווערן טמא בכלל און דא זאגסטו מיר אז ניין משקין קענען יא ווערן טמא מילא האסט א ספק מוז איך מחמיר זיין ווייל ס'איז א דאורייתא לכאורה וויאזוי שטימט דאס צוזאמען? זאגט די גמרא, אמר רב נחמן בר יצחק, אחדא, ביסט גערעכט. דאס וואס מ'האט געזאגט אז ס'קען מטמא זיין, מיינט נישט פאר אלעס, נאר ס'מיינט אחדא. ווען ווען שטייט רבי אליעזר האט אויך מודה געווען, מיינט נישט אויפן חלק אז משקה זאל קענען ווערן טמא, אוודאי משקה קען נישט ווערן טמא, און וועגן דעם סופארט ער פון פון רבי יוסי בן יועזר, וואס ער האלט טאקע אזוי, אז משקין בית מטבחיא זענען אינגאנצן טהור, נאר ווען ער זאגט וכן היה רבי אליעזר אומר, איז נאר אויף דעם צו זאגן אז ס'קען נישט ווייטער מטמא זיין, אויפן חלק וואס ר' מאיר האט געזאגט אז די משקין קען נישט ווייטער מטמא זיין מיין כלי, ס'קען נישט מטמא זיין זיין אוכל, אויף דעם וכן היה רבי אליעזר אומר, דאס האט רבי אליעזר סופארטעד. אבער טאקע לגבי משקין אליינס, אוודאי האלט רבי אליעזר אנדערש ווי ר' מאיר, רבי אליעזר האלט אז משקין אליינס קען נישט ווערן טמא, מה שאין כן ר' מאיר האלט אז ס'קען יא ווערן טמא, און ממילא מוז איך אביסל צוטיילן, ווען וכן היה רבי אליעזר אומר גייט עס נישט אויפן גאנצע שיטת ר' מאיר, נאר אויפן האלבע שיטה פון ר' מאיר. פרעגט די גמרא, ווי אזוי גייט עס? פרעגט די גמרא, והא כדבריו קאמר, למעשה האט ער דאך געזאגט וכן היה רבי אליעזר אומר כדבריו, וואס הייסט כדבריו? לכאורה רעדט מען כדבריו איז לשון רבים, דאס הייסט ער האט געהאלטן ווי אים אין אפאר זאכן, הייסט סיי לגבי די משקה אליינס, און סיי אויך לגבי צו ס'קען גיין מטמא זיין אנדערע זאכן, דנפישי מיינט דאך אפאר זאכן, ועוד וכן קתני, ס'שטייט דאך וכן, דאס הייסט ער זאגט פונקטליך די זעלבע זאך, און ממילא פרעגט די גמרא, ווי אזוי קענסטו מיר זאגן אז ר' אליעזר צוטייל איך אין האלב? זאגט די גמרא ביסט גערעכט, נאר וואס, קשיא, אקעי, ס'קען נישט גיין לפי רב, לפי רב האב איך דא א פראבלעם, הייסט די גמרא דערשרעקט זיך נישט דערפון און זאגט די גמרא ביסט גערעכט, קשיא, און די גמרא גייט עס נישט פארענטפערן. זאגט די גמרא ווייטער איז גופא האט מען געלערנט ווייטער, האט מען געזאגט אז וואס, מען געהאט א מחלוקת, רב אמר דכן ממש, האט מען געהאט דא א מחלוקת וואס יוסי בן יועזר האט געזאגט, רב אמר דכן ממש, ושמואל אמר דכן מלטמא טומאת אחרים. רב האט געזאגט אז וואס? ווען יוסי בן יועזר האט געזאגט אז די משקין בית מטבחיא, די דם, די בלוט וואס ליגט אין די בית המקדש, די וואסער וואס מען האט געשפריצט דארט ווי מען האט גע'שחט'ן די בהמות, דאס האט שמואל געזאגט, רב אמר דכן ממש, רב האט געזאגט, נישט נאר אז ס'קען נישט מטמא זיין אנדערע זאכן, די וואסער, די בלוט, דאס אליינס קען נישט ווערן טמא אליינס, מה שאין כן ושמואל אמר, שמואל האט געזאגט דכן מלטמא טומאת אחרים, דכן גייט נאר אויף אזוי ווייט אז די בלוט, די וואסער קען נישט גיין מטמא זיין אנדערע זאכן, אבער אוודאי זיי אליינס, אוודאי קען עס ווערן טמא, אבל טומאת עצמן יש להן, אבער די אייגענע טומאה פאר זיך דאס האבן זיי יא. איז די גמרא מסביר, רב אמר דכן ממש, רב וואס האט געזאגט אז ס'קען אינגאנצן נישט ווערן טמא, נישט די וואסער נישט די בלוט קען אליינס ווערן טמא, און נישט זיי קענען גיין מטמא זיין אנדערע זאכן, פארוואס האט ער געלערנט אזוי? ווייל קסבר טומאת משקין דרבנן, ער האט געלערנט אז די גאנצע טומאת משקין איז נאר דרבנן, און ממילא וכי גזרו רבנן במשקין דעלמא, ווען האבן רבנן געמאכט א תקנה אז משקין זאל קענען ווערן טמא, דאס איז דווקא בעלמא, אינדרויסן פון בית המקדש, דארטן האבן זיי געמאכט די תקנה, ובמשקין בית מטבחיא לא גזור, מה שאין כן אין בית המקדש איז נישט געווען קיין מקום צו מאכן א גזירה, און ממילא האלט רב, היות די גאנצע זאך אז משקין זאל קענען ווערן טמא, אז משקין זאל גיין מטמא זיין איז נאר דרבנן, א תקנה אין בית המקדש האט נישט געפאסט, און ממילא טענה'ט רב, וועגן דעם איז די גאנצע וואסער, די בלוטן וואס האבן זיך געדרייט דארט אין פלעצער וואס מ'האט גע'שחט'ן די בהמות, דאס איז אלעס טהור און ס'קען נישט גיין מטמא זיין. מה שאין כן ושמואל אמר, שמואל האט געהאלטן דכן מלטמא טומאת אחרים, די וואסער און די בלוט, אנדערע קען עס נישט גיין מטמא זיין, אבל טומאת עצמן יש להן, אבער אייגענע טומאה דאס האט עס יא, דאס הייסט טאמער למשל א שרץ אדער עפעס איינער וואס איז א טמא האט עס אנגערירט, אוודאי קען די בלאט, קען די וואסער, קען די בלוט קען ווערן טמא. איז וואס האט ער געלערנט? קסבר טומאת משקין עצמן דאורייתא, ער האט געלערנט אז די טומאה פאר זיך אליינס, די משקין זאל ווערן טמא, דאס איז א איסור דאורייתא, און ממילא אויף דעם קען איך נישט, דאס קען איך נישט מיקל זיין, אפילו אין בית המקדש, וואס אבער איך קען מיקל זיין, דאס איז דווקא דרבנן'דיגע דין, ממילא וויבאלד די טומאה אליינס, צו די משקין אדער די בלוט זאל קענען ווערן טמא, דאס איז א דאורייתא, און ממילא איז עס טמא אין בית המקדש אויכעט. נאר לטמא אחרים דרבנן, די צו מטמא זיין אנדערע זאכן, אז דאס זאל יעצט קענען גיין מטמא זיין א צווייטע זאך דאס איז נאר דרבנן, וכי גזור רבנן במשקין דעלמא, ווען האבן רבנן געמאכט א תקנה דאס איז געווען דווקא במשקין בעלמא, אבער משקין בית מטבחיא לא גזור, אבער אין בית המקדש דארט האבן זיי נישט געמאכט א דארט האבן זיי נישט געמאכט קיין גזירה, וכי לא גזור רבנן לאמתועי אחרים, אבל טומאת עצמן יש להם, אויב זיי האבן געמאכט נאר א תקנה אויף אזוי ווייט אז זאל נישט קען גיין מטמא זיין א צווייטע זאך, אבער זיך אליינס, היות די משקין פאר זיך אליינס איז דאך איסור דאורייתא, אויב אזוי די איסור דאורייתא, אויף דעם קען איך נישט מיקל זיין, און ממילא אפילו אין בית המקדש איז די בלוט אדער די וואסער איז טמא פאר זיך אליינס. אמר ליה רב הונא בר חיננא לבריה, זאגט די גמרא ווייטער, האט רב הונא געזאגט צו האט רב הונא בר חיננא געזאגט צו זיין זון, כי עיילת לקמיה דרב פפא, ווען דו גייסט צו רב פפא, רמי ליה פרעג אים א קשיא פאר מיך, פארוואס, ומי אמר שמואל דכן, האט דען שמואל געזאגט אז וואס, אז ס'איז דכן, פשט, אז אונז האבן געלערנט אז וואס שמואל זאגט אז פאר זיך אליינס איז עס טמא, נאר פאר אנדערע דאס איז עס טהור. וואס מיינט דכן מלטמא טומאת אחרים אבל טומאת עצמן יש להן? האט דען שמואל געזאגט אזא זאך? האט דען שמואל געזאגט אז די משקה אז אין בית המקדש אפילו בלוט אפילו וואסער פאר זיך אליינס טאמער עס קומט אין קאנטאקט דירעקט מיט א טמא קען עס ווערן טמא, נאר די חידוש איז געווען אז ס'קען נישט מטמא זיין אנדערע זאכן? קען דען זיין אזא זאך? קרי קאן, קרי קאן, אונז האבן דאך א פסוק, והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, מען לערנט לגבי קדשים שטייט אין פסוק והבשר אשר יגע בכל טמא לא יגע, אויב אזוי קומט דאך אויס ביי קדשים האב איך א שפעציעלע דין אז קדשים קען ווערן טמא בכל אשר יגע, יעדע זאך וואס רירט אן דעם פלייש, און ממילא טאמער האב איך דא וואסער, טאמער האב איך דא בלוט וואס פאר זיך אליינס איז עס טמא, ווייל שמואל האט דאך געהאלטן אז אליינס קענען זיי ווערן טמא, אויב אזוי וויאזוי קען איך זאגן זיי קענען נישט גיין מטמא זיין אנדערע זאכן, אין פסוק שטייט דאך קלאר והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, יעדע זאך וואס וועט נאר אנרירן, דעמאלס איז לא יאכל מעג איך שוין מער נישט עסן, און ממילא וויאזוי קען שמואל איינטייטשן און צוטיילן, פאר זיך אליינס ווערט עס טמא, פאר אנדערע ניין עס קען נישט מטמא זיין אנדערע זאכן, לכאורה שטייט דאך אין פסוק קלאר אז עס ווערט טמא. אמר רב שישא בריה דרב אידי, האט רב שישא בר אידי געענטפערט, מידי דהוה ערבויי בקודש, וואס וואונדערסט דיך אזוי אין פסוק שטייט והבשר אשר יגע בחול טמא לא יאכל, איך זעה דאך אויכעט א רביעי בקודש, טאמער כ'האב א שטיקל פלייש וואס איז געווארן א רביעי, יעצט די פלייש רירט אן נאך א שטיקל פלייש, בלייבט יענע שטיקל פלייש טהור. איי איך האב דאך אין פסוק והבשר אשר יגע בחול טמא לא יאכל, אויב אזוי יעצט די רביעי זאל מאכן א חמישי, די תירוץ איז ניין, ס'ענדיגט זיך ערגעץ, אויב אזוי וואס וואונדערסט דיך אזוי גרויס לגבי דעם וואסער, וואס וואונדערסט דיך אזוי גרויס לגבי דעם בלוט, ס'דא א זאך ביז וואו ס'גייט, אזוי ווי לגבי א רביעי זעה איך ס'קען נישט גיין מטמא זיין ווייטער, אויב אזוי דא אויך נישט קען נישט מטמא זיין ווייטער. מתקיף לה רב אשי האט רב אשי געזאגט וואס פאר א תירוץ איז דאס? רביעי בקודש לא איקרי טמא, רביעי בקודש לערן איך ארויס נאר פון א קל וחומר, און ממילא די תורה רופט עס קיינמאל נישט אן טמא, און ממילא היות די תורה רופט עס קיינמאל נישט אן טמא, און ממילא פארשטיי איך, טמא איז א זאך וואס קען ווייטער מטמא זיין, אזוי ווי אונז האבן געזאגט דא א חילוק ווען ס'שטייט טמא אדער פסול. ממילא וויבאלד לגבי רביעי שטייט קיינמאל נישט די ווארט טמא פשט עס האט די כח אויף גיין ווייטער מטמא זיין, אויב אזוי פארשטיי איך אז ס'איז דא א ענד צו דעם, ווען ס'קומט אן צו רביעי, ווייטער ווי דאס קען עס נישט גיין. אבער האי איקרי טמא, אבער דא לגבי משקין, שטייט דאך אין פסוק וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא, ווען ס'שטייט די ווארט יטמא און נישט די ווארט פסול, איז דאס דאך פשט אז ס'האט ווייטער דעם כח אויף ווייטער צו מטמא זיין, און ממילא פרעגט אים, לכאורה, וויאזוי קענסטו שמואל מיר זאגן אז וואס אז ס'קען נישט גיין ווייטער מטמא זיין, איך האב דאך געהאט אין פריערדיגן פסוק, וואו דער פריערדיגע פסוק איז געשטאנען והבשר אשר יגע בחול טמא לא יאכל. ענטפערט די גמרא ווייטער, האסטו נאך א קשיא אויף שמואל, און זאגט די גמרא קשיא, ס'בלייבט ביי א קשיא. זאגט די גמרא ווייטער, תא שמע האמיר געלערנט, יעצט גיימיר פרעגן א קשיא אויף רב. איז רב האט געלערנט אז וואס? רב האט געזאגט אז משקין בית מטבחיא איז אינגאנצן טהור, סיי פאר זיך אליינס, סיי די משקין קען נישט ווערן טמא, און סיי די משקין קען נישט גיין מטמא זיין אנדערע זאכן. איז פרעגט די גמרא, איך וועל דיר פרעגן א קשיא, תא שמע, אין פסוק שטייט וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא, אז וואס? אז יעדע משקה, אז משקה קען מטמא זיין, בכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא, זעה איך דאך לכאורה פון דא, פון דעם פסוק זעה איך דאך קלאר אז ס'קען טמא ווערן, האט די גמרא פארשטאנען, וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא, זעה איך אז משקה קען ווערן טמא, און ממילא וואס זאגסטו מיר רב, אז משקה קען נישט טמא ווערן מדאורייתא, און ממילא משקין בית מטבחיא, נישט דאס אליינס איז טמא און נישט אז ס'קען מטמא זיין, לכאורה אין פסוק שטייט דאך קלאר אז ס'קען יא מטמא זיין. זאגט די גמרא ניין, מאי יטמא הוכשר, וואס מיינט די טמא, מיינט נישט אז ס'קען גיין טמא ווערן, ניין, משקין קען נישט ווערן טמא, נאר ס'מיינט צו זאגן אז משקה איז א זאך וואס קען מכשיר זיין אנדערע זאכן, ס'קען צוגרייטן אנדערע זאכן צו ווערן טמא. די פסוק וויל מיר נאר זאגן אז וכל משקה אשר ישתה, ס'גייט ארויף אויפן פריערדיגן פסוק, אין פריערדיגן פסוק שטייט ביי א כלי וואס איז געווארן אנגערירט דורך א שרץ, שטייט דארטן כל אשר בתוכו יטמא, איז קומט די צווייטע פסוק און איז מיר מסביר ווי אזוי ווערט עס טמא, ווייל וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא, ווייל די זאכן וואס איז געווען דארטן איז געווארן נאס פונעם משקה, און ממילא איז דאס א הסבר אויף פריער אויף כל אשר בתוכו יטמא. פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, דו ווילסט נוצן די ווערטער וכל משקה אשר ישתה בכל כלי טמא צו מסביר זיין א זאך מוז זיין מוכשר לקבל טומאה, עס מוז זיין געווארן נאס פאר ס'קען ווערן טמא, פרעג איך דיר, הכשר מרישא דקרא שמעת ליה, אין פסוק א ממש א שורה פארדעם שטייט דאך אשר יבא עליו מים יטמא, לערן איך דאך שוין פון דארטן ארויס אז א זאך מוז ווערן טמא, א אוכל כדי צו ווערן טמא מוז עס ערשט זיין מוכשר לקבל טומאה, ס'מוז זיין אשר יבא עליו מים נאר דעמאלס איז יטמא, און ממילא ווי אזוי קענסטו מיר טענה'ן זאגן וכל משקה אשר ישתה בכל כלי טמא, קומט מיר אויס צו לערנען אז איך מוז מכשיר איך מוז מכשיר זיין צו מאכן א הכשר, דאס הייסט איך מוז הכשר לקבל טומאה זיין, איך מוז נאס מאכן די פירות, איך מוז נאס מאכן די עסן כדי עס זאל קענען ווערן טמא, דאס האב איך שוין ממש פארדעם שטייט עס אשר יבא עליו מים יטמא, אבער אנדערע זאך נישט. זאגט די גמרא, מכל האוכל אשר יאכל, דאס דאס דאך פון דארטן לערן איך עס, זאגט די גמרא ניין, וואס חד בתלושין וחד במחוברין, טאקע די פסוק קומט מיר אויסצולערנען אז צוויי מאל עס איז דא א זאך אז איך מוז מכשיר זיין מיינע פירות, איך מוז מכשיר זיין מיין עסן צו עס זאל ווערן קענען ווערן טמא, חד בתלושין וחד במחוברין, ס'איז דא צוויי סארטן וואסער, ס'איז דא וואסער במחוברין, אויף דעם קומט די פסוק אשר יבא עליו מים יטמא, רעדט זיך פון וואסער וואס נאך מחובר לקרקע, דאס איז א וואסער וואס קען מכשיר זיין מיינע פירות לקבל טומאה, ס'איז דא נאך א סארט וואסער, וואסער וואס זענען תלושין, דאס קען אויך. דאס איז אויך א זאך וואס קען מכשיר זיין לקבל טומאה, מיינע פירות, און ממילא ווען די פסוק זאגט מיר מכל האוכל אשר יאכל, אשר יבא עליו מים יטמא מיינט צו זאגן, ווען קען א זאך ווערן טמא, דאס איז דווקא אשר יבא עליו מים יטמא, דאס רעדט זיך פון מחוברין, וואסער וואס זענען נאך מחובר לקרקע, וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא, דאס גייט אויף תלושין, וואסער וואס איז נישט ביים מקור, ווי למשל, ס'הייסט איך האב עס אוועקגענומען, איך האב עס אריינגעלייגט אין א כלי. זאגט די גמרא וצריכין איך מוז האבן ביידע סארטן וואסער, דאי אשמעינן בתלושין, אויב וואלט איך נאר געהאט די וואסער וואס איז תלושין, דארטן וואלט איך געמיינט משום דאחשבינהו, וואלט איך געמיינט איך האב עס געמאכט חשוב, איך האב עס געלייגט אין א כלי, פארשטיי איך אז אזא סארט וואסער קען יעצט מכשיר זיין אין מיינע כלי, קען מכשיר זיין מיין פירות, מיין עסן צו ווערן טמא, אבל מחוברין, אימא לא. אבער איך וואלט קען מיינען א זאך וואס מחוברין האט נישט קיין חשיבות, מילא דאס איז נישט קיין זאך וואס קען צוגרייטן מיינע פירות צו ווערן טמא. ואי תנא מחוברין, אויב וואלט נאר געשטאנען מחוברין משום דקיימי בדוכתייהו וואלט איך געמיינט, דווקא ווייל ס'ליגט נאך ביים מקור דארטן, ממילא האט עס עפעס א חשוב'ע זאך, ממילא אויף אזא זאך קען איך זאגן אז וואס, אשר יבא עליו מים יטמא, דווקא אזא סארט וואסער, און ממילא חשיבה, אבל תלושין, אימא לא, אבער אפשר וואלט געווען א צד צו זאגן תלושין, דאס איז נישט קיין חשיבות, ס'ליגט סתם ארום, אפשר אזא זאך איז נישט א זאך א וואסער וואס קען מכשיר זיין מיינע פירות צו מקבל זיין טומאה, און ממילא צריכא דארף איך האבן ביידע, און ממילא טייטשט רב, דו האסט מיר געפרעגט, לכאורה אין פסוק שטייט וכל משקה אשר ישתה בכל כלי יטמא, ווילסטו זאגן אז איך זעה וואסער קען ווערן טמא? זאגט אים ניין, יענע פסוק זאגט מיר נישט אז וואסער קען ווערן טמא, נאר יענע פסוק זאגט מיר אז וואסער קען מכשיר זיין לקבל טומאה. איי אינעם זעלבן פסוק שטייט דאך דאס שוין, שטייט דאך אשר יבא עליו מים יטמא, אויף דעם זאג איך דיר הכי נמי, שטייט טאקע צוויי מאל אינעם זעלבן פסוק, אבער רעדט זיך פון צוויי פארשידענע וואסער, איינס רעדט זיך פון מחוברים, און איינס רעדט זיך פון תלושים, ממילא פרעג מיר נישט קיין קשיות. פרעגט די גמרא ווייטער, תא שמע איך וועל דיר פרעגן נאך א קשיא, אך מעיין ובאי מקווה מים יהיה טהור, לכאורה פון דעם פסוק זעה איך דאך קלאר אז וואס? אז אך מעיין ובאי מקווה מים יהיה טהור, אויב אזוי זעה איך דארטן דווקא די מקווה וואסער דארטן איז עס טהור, אבער סתם אויף א אנדערע פלאץ, אוודאי קען וואסער יא ווערן טמא. זאגט די גמרא, ניין, מאי יהיה טהור, מאי יהיה טהור מטומאתו, די פסוק קומט מיר נישט אויס צו זאגן אז אך מעיין ובאי מקווה מים יהיה טהור, אז דווקא די מקווה וואסער דאס קען נישט ווערן טמא, אבער אנדערע וואסער קען יא ווערן טמא, מען רעדט נישט פון דעם, נאר די פסוק זאגט צו זאגן אך מעיין ובאי מקווה מים יהיה טהור אז די זאכן איז א זאך וואס איז מטהר אנדערע זאכן, און ממילא ווי אזוי ווילסטו דיך מטהר זיין, מיט וואס גייסטו אויפפילן א מקווה? מיט וואסער, ס'הייסט ס'קומט מיר נישט אויסצולערנען אויפן וואסער אליינס, נאר ס'קומט מיר אויסצולערנען דעם תפקיד פון וואסער, אז וואס איז א זאך וואס קען מטהר זיין, דאס איז וואסער, און ממילא ווייטער קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה דארטן בכלל צו עס קען יא מטמא זיין צו עס קען נישט, ממילא זאגט רב, האלט איך ווייטער מיין שיטה, אז וואסער איז נישט קיין זאך וואס קען ווערן טמא, און ממילא נישט די ערשטע פסוק געווען א קשיא, נישט די צווייטע פסוק קען ווערן קיין קשיא, נאר מדאורייתא האלט איך אז וואסער קען נישט ווערן טמא, הכי נמי מדרבנן, אוודאי קען עס יא ווערן טמא, און ממילא וויבאלד אין בית המקדש דארט איז נישט געווען קיין מקום לגזור, ממילא האלט ער אז וואס, אויב אזוי משקה בית מטבחיא איז אינגאנצן טהור, סיי פאר זיך אליינס, און סיי אז ס'קען נישט גיין מטמא זיין אנדערע זאכן, אבער ביסט גערעכט, מדרבנן, אוודאי האלט מען יא אז ס'קען ווערן טמא, און ממילא, אין בית המקדש פאסט נישט צו לייגן תקנות דרבנן, און ממילא דארטן איז טאקע אלעס טהור, מה שאין כן דרויסן, דארטן איז טאקע זיין טמא, אבער א טומאה מדרבנן לפי שיטת רב.